Шырай манда алтын шул алды 12 апрельдә сагысхан улы үрте праще бергә бер туры күйгән. Амдык елга кергән шунга хостер нашыткан фыркал алды натуралар бүдерлшеләр. Депер сентябрь гатеры 8 шурт темге сгарыл парар. Ол керек наяға шахызыл жердан келген кебеш бүдерік бірігізі. Сағым газапетона еткен үс тұрыны харына шетірі көдір салдылар. Олар на сағымға технологиялар хостера бүтшелер. Анынар азынадық көрілген проект хостера бір үс комнаталы квартиралар боларлар. Хайзанды котельный, азырынжан орын туалет пазы, шунынжан орынар, алынжа бүдірілдарлар. Хайзы семьялары мында шуртиға қалған алтын жыл, алтын, то есть фыркалының поселықты. А хайзылары шоуға намынасысқанлар, сөрісіскенлер, анда шуртиға шеретіп, анда парысқанлар. Но мында сегіз тура бүдірерділер піске. Тегде ішшу хайзы семьялар суытқы заявление берісіскенне. Сразу тураларын анды хындурла сақ соларының шыру да аниме шүртігі андоқ тоғынағы анды андар оқ неме шет семьялар анды пістің. Бүдірік табырық баршыцада ақшы база материалар сарина тұзуғылы болбазы 9 ұлымоқ алғыдылары көрілші. Шөптезі кеткен организация сөзіне тұрызып, тұраларына тұзынды әлеріне персаларға бөгінші. Ұлық тұсты қиялға кірген кізілер аразынан көп сұрулар сығызшы. Хайпри сөбірілер 30 квадратный метр кетігінен шыққан шұрты жың орынық болғанар. Анды тізін аны шарғылы пастырап өгірге келізар. Ұлық тұсты өреке кіргендерінің көбізі бүдірікшет контролларына шетікпен сақтапшы. Көйген ебілер разны размер болғанар. Хайзылар анды шетті кізі шұрты жаңнар. Хайзылары пенсионерлар әкүш кізі. Ну, хайзылары побольше болды болғанар. Ну, прайзыларына көгіне кірбен жадыр по размерінің, по қайде бүдіргенің. Ну, анда шоқ-шоқ жадыр. Еде алтын шул алдағы үшке кірген шулық жылар, натуралар, бүзірліп барзалар, ғоратағы осықас істік туралар да шүрдерлар.